Ик арня гыч Шкетан лӱмеш марий драма театр ончышо-влаклан шке омсажым почеш. 16 октябрьыште Шкетанын пьесыж почеш шындыме «Ачийжат-авийжат» драмым ончыктат. Тиде спектакльым шукыж годым Тургеневын «Отцы и дети» романже дене таҥастарат. Кок произведенийыштат еш коклаште умылыдымаш тӱҥ верыш лектеш. Спектакль мучко ик йодыш йоҥга: кӧ титакан? Но икте раш: самырык тукым тошто йӱла почеш тетла илен огеш керт. Сандене нуно ситыдымашым тӧрлаш тыршат. Тиде спектакль кажне айдемым илыш нерген шонаш тарата. Театр тиде сцена да артист гына огыл. Тиде эше сцена шеҥгелне шуко-шуко еҥ-влакын тыршымышт. Таче нунын пашашт дене ме палдараш тӱҥалына. Корнынам кӱшыл кудымшо пачаш гыч тӱҥалына. Лач тыштыже декораций цех верланен. Пӧлемыште вуйым нӧлташ ярсыде, кок сӱретче спектакльлан декорацийым ямдылат. Вет кок арня гыч премьере лиеш. Николай Арбанын «Кеҥеж йӱд» комедийже почеш спектакльым шындат. Спектакльлан тений весым, у декорацийым ыштат. Сценысе сӱрет могай лийшаш, тидым ончыч режиссёр рашемда. Тудым тӱҥ сӱретче радынаш луктеш. Вара гына тудым декоратор-влак кугемден сӱретлат. Мутлан, тиде декораций гына 15 ате чия да 5 ате клей кӱлын. Вет тудын кугытшо 15, а лопкытшо 14 метр. Эн ончыч ме декорацийым шупшылын шындена, тудым сӱретлымаште аппликаций йӧным кучылтына. Тидлан двунитка, театр тюль да бязь кӱлыт. Пушеҥгылан лышташым куэм гыч пӱчкеден луктына да тудым тюльыш пижыктена. Тунам чылажымат моторын чиялтена. Людмила Калугина Шкетан лӱмеш театрыште 33-шо ий декорацийым ямдыла. Тудын полышкалышыже Ирина Скворцова лу ий тырша. Нуно кок арняште тылзаш пашам ыштен кертыт, но тыште ик йӧндымылык уло. Пӧлемыште Сапаев ден Шкетан театр-влакын декораторышт тыршат. Сандене радынам уло кутышынек шарен пышташ вер огеш сите. Ме утларакшым акрил чиям пагалена, гуашь але акварельлан утларак поян чиям пурташлан ме клейым пыштена, а акриллан тыгай технологий огеш кӱл. Тудо шке шотшо денак пеш сылне. Ты чия моло дечын шергырак, но театр вуйлатыше мемнам умылаш тырша да кертмыж семын сай чиялан оксам ойыра. А теве столярный цехыште пурак веле нӧлталтеш. Кок пашаеҥ кок театрлан кӱлшӧ арверым ышта да олмыкта. Сценыште могай ӱзгар ден арвер лийшаш, тидым режиссёр-влак умылтарат, вара макетым ыштат. Тыште эсогыл кажне настажымат ончыктыман. Тиде пӧрт, ӱстел, теҥгыл, пушеҥге да молымат. Тунам гына столяр-влак нуным пугыч пӱчкедаш тӱҥалыт. Алексей Емекин шарналта, ӱмаште, мутлан, «Ачийжат-авийжат» премьерылан кӱлшӧ декорацийым кум тылзе ыштеныт. Ты спектакль ожнысо илышым ончыкта. Сандене пӧрт арверым чоҥышым ыштыме годым эртыше жаплан келыштарыман. Пӧртым чоҥымо годым столяр-влак пенопластын оҥам кучылтыныт. Столяр ден декоратор деч посна сценым сӧрастарымаште тыгак бутафор-шамычат тыршат. Нуно изирак деталь-влакым клей дене пижыктылыт. Мутлан, пушеҥгын лышташыжым налаш. Каласыман, ик арверымак кок-кум спектакльыште огыт кучылт. Тидым ыштенна деревоплита маналтеш. Кугу оратам налына, рисоватленут, рисоватлыме деч посна лобзик дене чыла пӱчкеден луктына тиде куст-шамычым. И шеҥгелныже ынже пурен кай манын, ыштен улына специальный брусокым колтен улына. Тиде тошто муш кандрам ронченут. Муш кандратым ронченут да клей дене клейлен шынденут чыла. Клей ӱмбачын вара мом лышташыжым рисоватленут. Рисоватленут. Тиде вара умбачын ончымаште чистый шкенжын натуральный пушеҥге лышташ гай коеш. Ик вере пудам кырыме йӱк шокта гын, вес лукышто ургымо машина пешталын пашам ышта. Тыште кок ургышо артист-влаклан вургемым ямдыла. Икте пӱчкеда, весе урга. Каласыман, кажне спектакльын, кажне артистын шке вургемже. Тиде гына шагал. Ик рольым кок артист тунемеш, сандене ургышо-влак вургемымат кокытым ургат. Елена Гусеван мутшо почеш ӱмаште «Салика» спектакльлан нуно 100 метр наре куэмым да тынарак шӱртым пытареныт. Чыла декорацийым вераҥден шуктымеке, спектакль деч ончыч артист-влак ончышо деке лекташ ямдылалтыт. Образым чоҥымаште гримёр-влакат тыршат. Марий театрыште нуно кокытын улыт. Иктыже Зоя Рязанцева. Тудо 4 ий наре тыште пашам ышта. Тудо артист-влаклан кӱлеш гримым пышта, прическым келыштара. Могай кӱлеш, тидым режиссёр ойла. Самырык еҥ гыч шоҥго кувам ышташ нимо йӧсыжат уке. Тидлан грим дене пашам гына ыштен моштыман, ойла Зоя Ивановна. Но артист-влак гримым пешыже огыт пагале. Тудо чурий коваштым пеш пытара, сандене нуно шке косметикыштым кучылтыт. Ийготым ешараш але мӧҥгешла тудым шылташ кӱлеш гын, тунам гына грим дене пайдаланат. Эше парикым ешараш гын, ончышо еҥ артистын мыняр ияш улмыжым тогдаенат огыт керт. Парикым ышташ кӱлеш гын, висен налат первый, тышечын тыге сантиметр дене. Могай размер кӱлеш, вот тыге висет сантиметр дене, и палет, могай размер лиеш. 53 или 56, 53. Вара налат тыгай тесемкым. И ышташ тӱҥалат парикым. Тышечын, вот, например, тыге сначала набиваешь тыге мо дене, пуда дене, ну, тыгай мо дене специальный. Проборым ышташлан или мом ышташлан, вот тыгай капрон. Мучашлан артист-влаклан вургемым келыштараш кодеш. Костюм цехыште вургем моткоч шуко. Мыняр улмыжым вуйлатыше шкежат каласен огеш керт, но кӱлешыжым тыманмеш кычал муэш. Костюмер ден гример артист-влак дене пырля гастрольышкат каят. Кечывалым толна репетицийлан чикташлан, репетицийышке чият. Каслан уже гладитлен ямдылена, гладитлена и нумална гримуборнышко. Каждын шкенжын вургемже, каждын шкенжын обувьшо. Чиктена шке чият. Просто нумалашкына. Ик спектакльым гына чоҥымаш — тиде пеш шуко еҥын пашаже. Марий кугыжаныш театрысе тӱрлӧ цехлаште чылаже 31 еҥ тырша. Кажнышт деч спектакльын лектышыже шога. Вет декораций шӱкшӧ але артист ӱмбалне вургем кеча гын, образым тичмаш почын пуаш огеш лий. Сценышке ончен, кажне зритель шкежат герой дене пырля илышаш да тудын верч тургыжланышаш. Тыгайже лиеш гын, цех пашаеҥ-влакат, артист-влакат шке сомылыштым сайын шуктеныт манын каласаш лиеш.